Au 34e jour de l'Odyssée alpine, face au mythique massif de Sassolongo, la tour de Sella et ses vastes plateaux d'altitude se dressent pour saluer leurs montagnes sœurs. Le temps est suspendu dans l'espace sidéral de ce monde minéral. Entre le Val Gardena et le Val di Fassa, prenons de la hauteur et laissons notre regard s'égarer sur un nouveau fragment des Dolomites, là où la roche tutoie le ciel dans un dialogue éternel. Le regard change d'échelle et embrasse le couloir monumental du groupe du Sella, qui se déploie à l'horizon par une vue panoramique époustouflante, avec en toile de fond la terrasse des Dolomites, depuis une hauteur flirtant à 2600 puis 2800 mètres d'altitude, où le monde se dévoile sous un autre angle. Les roches austères et immobiles arborent leur volume et leur style sous nos yeux, mais qui pourtant gardent jalousement en elles des histoires que seul le vent connaît. Heureux le visiteur qui sait écouter le langage des roches, se dénudant patiemment sous l'action de l'érosion et révélant à cette altitude plus qu'ailleurs la beauté profonde de leur intimité. Il y a plus de 250 millions d'années, à l'emplacement des Dolomites actuelles, s'étendait une mer chaude et peu profonde, semblable à un lagon tropical, vestige de la Thétis méditerranéenne. De ces eaux tropicales est né le groupe de Sella, à la fois vestige et héritier d'un immense édifice récifal, patiemment bâti par l'accumulation de sédiments carbonatés, de coraux primitifs et de milliards d'organismes marins. Couche après couche, le vivant s'éteint pour mieux renaître en pierre, dans un lent rituel de décomposition, de sédimentation et de fossilisation, où le temps devient matière. Lorsque la mer se retire, ses dépôts se durcissent et se muent en dolomie, cette roche claire et austère qui scellera pour toujours l'identité des Dolomites. C'est alors qu'un épisode tectonique sans fin entre en scène, au moment crucial du refroidissement de la croûte terrestre, forgeant peu à peu les Alpes à l'image des montagnes de toute la Terre. Lorsque les plaques africaines et européennes s'entrechoquent avec une force abyssale, la croûte terrestre se soulève, se plie et se tord sous des convulsions spectaculaires, sculptant le relief comme une œuvre titanesque à l'origine des montagnes. De son royaume sous-marin, le Sella s'extirpe pour gagner les hauteurs, s'élevant vers le ciel au rythme d'une métamorphose fulgurante. Commence alors une longue œuvre sculpturale. Le gel, l'eau, le vent et la gravité attaquent et convertissent sans relâche ce massif devenu montagne. Les flancs s'effondrent, les strates apparaissent, les parois se verticalisent par la plus grande virtuose du monde, Dame Nature. Le plateau sommital du Sella, presque irréel, porte en lui la mémoire d'un récif disparu, tandis que ses couloirs et tours témoignent de millions d'années d'érosion. Aujourd'hui, le groupe de Sella se dresse comme une forteresse minérale, à la fois massive et fragile, portant dans ses couches la trace d'un océan asséché. Cette montagne est née des profondeurs de la mer, élevée sous l'impulsion des forces terrestres, avant de se laisser façonner sous l'œuvre patiente du temps. L'instant présent, ici et maintenant, si précieux soit-il, offre le cadeau d'un fragment de vie unique, un privilège éphémère que jamais aucun autre moment ne pourra reproduire. Lorsque le jour se lève ou que le soleil s'incline, l'atmosphère se pare d'une magie douce et mystérieuse,
révélant combien la montagne peut être à la fois imposante et émouvante. À l'aurore, quand il fait encore froid, l'air est immobile et les couleurs s'installent dans l'un des plus beaux matins du monde. La tour de Sella est d'abord grise, massive et silencieuse. C'est une présence plus qu'un paysage. Le ciel pâlit à peine derrière elle à mesure que le jour se lève. Puis, sans prévenir, la paroi se teinte de rose, la pierre s'illumine et respire. Le rose devient orange, puis doré, tandis que la tour se réchauffe sous la lumière naissante. Autour, tout se tait, il n'y a ni vent ni voix, et de là-haut, tout est plus beau. Le spectacle minéral est un orchestre qui joue une partition parmi les reliefs et l'intimité verticale. Et quand le soleil est enfin là, les couleurs s'harmonisent à l'heure où la tour redevient roche, à l'instar des Dolomites qui font la fierté des Alpes.